الحمد لله الذي هدى المتقين الصراط المستقيم وفضلهم بالفوز العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. أشهد أن محمدا أفضل المرسلين لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، يا أيها الناس إني أوصيكم اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته faqad fazal muttaqun. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Memuji dan bersyukur kita kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat kita kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, didapati ada Yahudi Bani Nazir, Yahudi Bani Quraizah, Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani Khaybar. Mereka tidak makan dan tidak minum. Lalu kemudian Nabi bertanya, "Ma hadza? Hari apa ini? Mengapa kalian tidak makan dan tidak minum?" Mereka menjawab, "Hadza yaumun salihun." Hari ini hari yang baik. Najjallahu fihi Musa wa gharraqa Fir'aun. Hari ini Allah menyelamatkan Musa alaihissalam dan menenggelamkan Fir'aun di Laut Merah. Wasamuhu syukru lillah. Sekian abad yang lalu Nabi Musa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan puasa karena selamat dari kejaran Fir'aun beserta rombongan menuju Palestina. Apa pelajaran dari kisah ini? Bahwa permusuhan antara hak dan batil, antara hitam dan putih, antara lurus dan bengkok, antara realitas dan ilusi takkan pernah berakhir selama alam masih terkembang, dunia belum kiamat. Sebelum Nabi Musa alaihissalam, ada orang baik bernama Ibrahim. Ibrahim menghadapi Namrus. Namun Namrus Allah matikan dengan cara yang paling hina. Hanya dengan seekor nyamuk masuk ke lubang telinganya. Akhirnya makhluk yang sombong dan angkuh itu pun juga mati. Hanya dengan seekor nyamuk. Hari berganti, musim berubah. Berakhir masa Ibrahim alaihissalam, datang masa Musa alaihissalam. Musa berhadapan dengan orang
seorang raja yang zalim. Yuzabbihuna bana'akum, setiap anak laki-laki dia sembelih hidup-hidup. Wa yastahyuna nisa'akum, dan setiap anak perempuan dia biarkan hidup, karena bagi mereka dia bukan ancaman. Berakhir masa Musa alaihissalam, datang masa Isa alaihissalam, namun dunia masih diisi lagi dengan kebatilan. Segerombolan politikus yang tidak senang dengan Isa alaihissalam, dia mesti dihabisi, dia mesti dibunuh, dia mesti dilenyapkan dari muka bumi ini. Maka mereka bersekongkol dengan pendeta-pendeta Yahudi, tapi Allah menyelamatkannya. Wa ma qataluhu, mereka tidak membunuhnya. Wa ma salabuhu, mereka tidak menyalibnya. Walakin subbiha lahum, ada orang lain yang diserupakan dengan dia. Dialah pengkhianat bernama Yahuza, Yudas Iskariot. Dia memang layak mati di tiang salib. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. 571 tahun setelah peristiwa besar itu terjadi, apakah dunia ini berakhir? Belum. Muncul orang baik bernama Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi drama berlanjut. Datang orang memilih peran menjadi musuh kebaikan. Dia bernama Abu Jahal, bahkan namanya tertulis dalam Al-Quran. Berpuasa pada tanggal 10 Muharram mengingatkan kita kembali bahwa dunia takkan sepi dari orang-orang baik. Tapi jangan pernah lupa, dunia takkan pernah sunyi dari orang-orang jahat. Berani hidup di dunia, berani memilih pilihan. Menjadi suku apapun itu juga bukan pilihan. Menjadi orang Minang itu bukan pilihan, tapi menjadi orang beriman. Kita berada di antara dua pilihan. Allah pinjamkan telinga, Allah pinjamkan mata, Allah berikan hati, Allah berikan kuasa, Allah berikan kudrat dan iradat. Tapi semua itu hanya barang titipan dan pinjaman. Sampai masanya semua itu mesti dikembalikan kepada pemiliknya. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fuad, hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua itu akan diminta, ditanya, disoal, dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemana telinga engkau pakai? Sudahkah engkau cari kebenaran? Kemana mata engkau gunakan? Sudahkah engkau pandang kebenaran? Sudahkah hati dan pikiran engkau manfaatkan untuk memilih kebenaran? Pada saat itu Musa berhasil memilih kebenaran. Pada saat itu Isa berhasil mengalahkan kebatilan. Tapi pada saat muncul orang baik, Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sudah terputus. La nabiyya ba'da, tak ada nabi sesudah dia. Tapi pertikaian, konflik antara hak dan batil akan terus ada. Ternyata hari ini itu benar-benar terjadi. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini, di hari yang mulia, di rumah Allah yang mulia, tapi di saat yang sama ada juga orang batil di tempat kebatilan. 10 Muharram bukan hanya sekedar menahan makan dan minum. 10 Muharram
mengingatkan kita kembali tentang konflik antara hak dan batil. Sanggup kita memilih, kita menang. Salah kita memilih, kita gagal. Tunjukkan yang batil itu batil, tampakkan yang salah itu salah. Dalam catatan sejarah, hari ini dia masih terbujur kaku dalam museum Tahrir Square di tepi Sungai Nil di Kairo, Mesir. Rambutnya berwarna keemasan, kulitnya kehitaman, mengering ditelan masa, tapi dia tetap awet muda. Namun atas kehendak dan kuasa Allah Subhanahu wa taala, musuh yang satu ini Allah sakitkan dengan sakit yang amat luar biasa. Mati itu adalah sakit, sampai-sampai dikatakan seperti tebasan pedang di tempat yang sama berulang-ulang beratus kali, sampai-sampai dikatakan seperti kambing dikuliti hidup-hidup, sampai-sampai dikatakan seperti mata kail pancing ditarik dari urat-urat yang basah. Begitulah sakitnya. Tapi yang merasakan, yang menyakitkan di atas sakit dialami oleh Firaun. Dia merasakan sakit yang amat luar biasa. Akhirnya yang berkuasa, yang zalim mati juga, yang kaya mati, yang miskin mati, yang lemah mati, yang kuat berkuasa seperti Firaun sampai hari ini tegak kekuasaannya. 1 dari 7 keajaiban dunia sampai hari ini tidak terpecahkan. Bagaimana menyusun batu-batu besar yang beratnya hampir mencapai 2 ton, tapi itu bisa dibangun dengan bentuk simetris yang indah. Tapi semua itu hanya sebagai saksi sejarah bahwa orang yang berkuasa zalim pada akhirnya mati juga. Semua itu hanya tinggal cerita dan nama. Nama baik akan digoreskan, dituliskan dengan tinta emas. Nama buruk akan dihujat dan dicela sepanjang zaman. Hidup ini begitu singkat, tapi resiko yang akan kita hadapi di alam barzah begitu lama. Dan yang lebih lama lagi adalah ketika kita akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Muharram adalah momen terbaik untuk muhasabah, introspeksi diri, untuk hijrah menuju pribadi yang lebih baik. Fa'tabiru ya ulil absar, innahu was-sami'ul 'alim. Alhamdulillahilladzi amarna bittiba'il haqqi fi kulli umur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, ya ayyuhan nas, inni usikum ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى في آية أخرى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا
ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اهدنا بالإيمان ومتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأضحنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إن سد مستقر ومقاما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.